मचाना असुमना फरे हैबा पाव असि nganbina mapurebada amadi thoisnada pirami paw ase tabada makoidi haraubana loikre thoisnadi kaplamba nungsuk nungjannaramba mayam adu loinamak khudakta mangkre aduga mana nungtigi isorda nizaba mayam adu thungjare haina mabukningda khanjare thenglaba ahing aduda mathanta phamduna anjuna magi maphamda sinnarakpa sari adu puthoktuna yengjaraga momonokjare machindana tapna solei tabung nangna aigini haidana nungsina pibiba ahanba kudolse dabungi mangda setuna aina ichil pena nungsi haina haijagani ibanigi nungsi panthung naksilakle ngasidi dabung nangse khangnung nungsi basu hingatle khunungsi ama nungsi nabadi haudri adabu asuk yamna nungsi rasinadi nungsi naradi aidi ngawdo malibo mathanta thenglaba ahingsida mondrang sanajaduna tuminna nukjari magi phone number ga leiradi wariga sanaradi nungaini he aibu indom zadagi number lauraga call tawsinsirane amuk tawngambini kaina khangadra as tawraroida thoklak toba kuidrasibu thoisnado wakhal nungaina tapna hipthakre machinda asumna solai dabung mangda lauko amuktang pena yengjageba ko somdana paikombadu ahingduda mathanta hospital gi betuda phamladuna hospital gi wall aduda mamitu khana yenglaga mabukta khalai biki nangonda aina kari lankidana aibu sakthina khuthaba ngasi fobada kana amatada character paikombani migi mabuk nana basu salaktri haujikti nahak aina halakpada kadai foba inne toba ngambagi hebdo amuk yengo saudrike faba ingtharikai yai faba paikombani saruk lagana nungshagi saktam loba imi fauba samba yadaba paikombani hebse khanghan batabani lamai yaruraba sajina nongthangda khangi heba dugum biki nangisu matamdo yore ngasi heba namit asidagi nakhut thetuna nangi namit paba hobe yare paikombagi khutagi nang phana senduna su hingpham leiroi liklabu nungsibagi damak wakal adu maka tatharaktre liklabu khangning ningsinglei sauramba maithong adu khangon onduna nungsibagi maithongda amuk halai paikombagi hek tauba yaton tamak uhalaga chinbal nama chingkhatlaga nungsina nokpa minok adu noklami aduga ingna tapna nungsina solai ligla nangbu phatkidraba bikiga adamak nungsina ribra kaisu khangjadaba nahakpu namthak tobiraga nungsiba sasnaraga thamlibra ngasi aina tariba leiriba phibam ase biki nani haibasimadi nahakti khanglamloiko ligla bikina nangbu nungsu nungsi kalak pasu phawi animak magi mafamda yawi nangbu mahakna migi waikini haiduna yamna khamballe aina bikida aigi laman khumlubada nangna mahak aina bagi wana maisak khangbudo aina yengba ngamloi nangna nungaina nokna leikibado maduna aigi apambane nakoi ani hek thungnakibada bikidi tumin gyantana kanadasu karimata haidana leikigani haibase ai khangi mana sagi lichat lorukliba se nangbu khamban bagini aina nangi nakta khajiktang naksinbagi mami ubada nangonda sokadra pakhatchaduna tawbani haina ai khandoklake ai bikida laman khumlaroige noi ani punsile punsemduna nungaina panbu oyuko aigi chinbal asidagi bikina tawbani haibasimadi ligla nangi khallaga kanada su hairero ai mabu kallage nangi nungsibana chetna punsinduna nakoi ani nungaina leibu oyuko nangna nungsijaba magi manakta harauna leikraba matung aina nangbu nungsiba ase mahiyale khanjarage ko ligla paikhomadu
kapladuna tapna hipthakre numit humnimuk leiraba matung nganbi magi security ahumdu puraga makoi mari punna manipurda thoglei paikhom badi handaki hata asima mapalda koithukluge haiduna thoglakpada yawraktre thoisnadu paikhom hapta muk chontharaga lakani haibata bada mana yamna ujaningna leirambadu ikhawlangna leikre thoibaga nganbigadu numidang sak sabada nganbina wafam ama hawdorei moiba ai wafam amata hawdoksageba kaino hekta hayuni mama isa se manung matamsu chare aikoisu imau pamle aduna imau ama thijinbirasiba thoibadu chak charamba adu leplaga magi nupida yenglaga hairei hoinhi mama aisu adumna khallibani adubu nasa simagi khangna sangna bakadi leiraba jatlo nganbina yamna ingna momonoktuna khumlei moiba leiye ha kanagi masanhon he ho awang leikai gi ise binaga tada ibo sawgagi machanupi likla sine thoibadu wa adu tabada harawbana loire hai senglubran he mama ho sengi moiba hospital da isa likla na tawba mataw mawong ase masipun uraga ay khangle adugi sumathakta isan ahanba gyan lakpada likla haina solee moi ani se khangnei haibase ay mayek sengna khangle moiba nungaire adudi imitne ikhongna uba asina mafare nungaire adudi moiba isa abungna hek thuklakpaga luhongnaba ikhoina hainaraga thamlasira hoine aidi iyada yaine phare moiba adudi hayengse nimitsu yam fai aduna moibaga aiga hana isam samna satlaga wafam ase huduknurasira hoine mama aigidi ngasaina noina yare haibado adum yare haikrabaduni phare moiba adudi hayengwak chatlaga hainarase isa abungna hek thuklakpaga hongtokpirase ahal anidu asumna wari sanaduna hayeng nonganbaga likla bu haiba satnaba sellang bupum namak loikre ayuk angan badu ngarang haina khibagi matung inna thoisnabu hainaba satnaba haiduna nganta lusili adubu thoibadi masadu bp stroke tawrubagi chatpaga ngamdre masadu nganta hagutlaga inkrama ayukta loisinduna pulap hana changsiluba haibase horen bhab amada satkidra haina khanduna mahakti lehore ahan bagi oina nganbi khaktang laktuna wafam adu hawdokpa oina wa khananaba haiduna laklami nganbina yamna thajadana nganta ayuktuda asa athak haira khara puraga lakpani thoisnagi mapa ibosauga mama binagasu thabak amata chathoklamde thoisnaga punna makhoi ahum phamduna imungi oiba wafam kaya khannaraga lerami yam thajadana nganbina makuta poche khara puraga lakpadu ubada binadu harau taram oklami haima inau bukadomda chatlubano ngantana kakhlo thoisnasu ingna kaurei indomsa kakatpiro ase hairaga mora ama puthuraklaga phamhalami nganbina tapna phamthaduna pochai singdu thamlaga hairei tada iche nanausum koithukchirakpane ibema nandomsa laisi cha puthurun he hoi baba indomsa ngaklang phambiramuko hoi ibema thoisnadu chakhumlomda changlakle isali bema ibungu abungdubu kamdaukragi asoi angam thidokpa yaudaba natro tada hojikpudi isorgi thawjaldagi kaisu thidokpa tawdre isa abungdo nungsibani ne imabo haiba mingau asidagi henjadabani phatkidredako misingse khangdreda ise aigi isa se mingondari thoina kaidabra haina khanbani isa abungdi lamdam sida khwaidigi phaba misak amani ni mana kairamgani haibasimadi tadadi thasadebo nganbidu handakti yamna koina hairei tada ise aina lakseribase wafam amakakta khanajage haidana lakchabane hekta hayune kari tanasige iche aigi ichase mathantani aduga aikhoisu ahal usle aduna isagi imau pame thoisnadu makuta sa adu pairaga thoklakpani adubu hojiki wafam adu tabadagi
थोंजिल मरुमदा लेपलगा सानरिबा वारी अदु तारमी बिनादु नुकलगा होइने होइने इसा अबुंगसु मतिक चारे मयुम मकई पालहनबा यारेना अदुनिने इबेमा इनाउ थोइबनगा संजिलकपगा हा पांसिन बिरसी अदो नुपीबु लेरबो मागी खंगना सानबगा खंगब्रामि नंगबो इसे मदुगी मतंगदने अइना लाक्सरिबसे थोइसनादु तुमिन तारी कनाबुनो हाइनेसु मबुक्ता खल्ले हायुने इनाउसिदी करिनो फगदबदो हेक्ता तानसिने nganbidu yamna nolukna tapna hari tada iche aise nanaw nupaga punna laksagadabani adubu tada hoigi hana pau amatang khangjage haidana ithanta laksabani ibo sauga binagadu adumaktari tada wafamse samjinna haijirabada tadagi isa nupi liklase aigi isa abungi oina imau ojerage haidana haiba laksabani Binaga ibo saugadu hairikliba wafam aduda ngakna animak yengnei thoisnadi wafam adu tabada thamoida hainingai leitana haraujaba haibadu phaujrami tada iche chatnabigi wangmada lai haidana waraubinu tada hoigi chinbaldagi asengba wafam amatang khanglaba matungda chatnabigi matung inna amuk laksage aigi imau oina liklabu pinabiu iche nganbigi matau aduda ahal anidu kari khumgadabano khangde adubu animaki mabuktadi khalli paikombase magi lamchatta sajatta wangang sangangda magi asoiba amata leite lamdamsida khwaidigi gyan taba ingna lemba misak amani asigumba imung amada isana leibadi laibak phabani nganbina nolokna amukasu makha tarai aina khanjabada ujabada angang anise thamoida pau phonabadi mali yabiragadi aikhoigi wafam ase amuktan kupna khannabirabadi hena nungai jagani tada ibo saudu ngai hakhallaga tapna khumlei ibem hoigi wafam do yamnabudi phajai adubu aikhoisu isagi masil amuktan di hangjakige aduga athubada pau haijirake nganbidu nokphet tawraga phani tada ado inaw abungbu kaidongai thoklakadage ise ngasi hapta muk leiragadi thulaniye thoisnadu mathanta momonok cherei tanjadu da thoisnadu thoklaktuna chadu piramlaga imungda changlakle aduga magi kada changsilaktuna phamungda chongkhatkhre aduga mathanta momonok seduna solai dabung noigi ima babana aibo haijabala e ai yam harawe ado ibani di hojik phoba pausu phongnadri paudi lairadana phone number phau hek leinade ibani se suknung hek nungsinadana thungnaba haido oiradro thamoi prok prok chaknaga khangnaraga leisnaga phongdoknadana nungsi panthong yodurabo torisibo luhongba numita nungsinaba kaido oidurabro ibani sibo thoisnadu mathanta pangkhanda khanjaraga pangnokta nuglei nganbisu wari ngehek sanaraba matungda mayumda harauna halakle aduga asomdagi hairakpa wafam adumak magi mapuroibada tamlami numidang chak isingtok laba matungda binadu machagi kada sanglaklaga ngasagi wafam adu haudurai thoisnadu ahanbada khumde tumina leisili ibema nangbu kaino amadi khumuda asomgi imungdisu mirolga leijadabane aikoina kuine somata manghanbado phate aduna isagi apambado koiganu sat hekta imada hayo thoisnadu ikai na tapna khumlei ima hoina phare khanbado adum yazarage ima asi hairaga mamai lukthaki binadu masagi matau asi uraga ngasai ngan bina angang ani si pau phona bugum tawi haikibadu ningsing laktuna yaningli haibasi khanglaba matungda laknare hoi isana su aikhoigi apambada yare hairabanina ngasai napaga ege kupna khannaraba matung aikhoigi di isa nathantani aduna nong phadok lakpada na ke na laksaba yaba khara lapa mafamda thajaningi thoisnadu wafamdu tabada kitang nokseramba adu chaplepkhre binasu macha uhandabi leithoklaga noklaga makha samtharei aduna isa se angang su oijari
masanasu yaningsde haidana atopa ama yenglo haina khumkhrage asi haiba hek loibaga masil khumlaga noklaga thokige tawi thoisnadu awoibo oina khaladuna sat leithok khumlai aina kaida yadriba haidokpiu haide haipa sabiu haide asi hairaga phamungda yangna chensilaga ikai manduna phijupna kupsilaga mare chiktuna leikre bina nokna harai hai angaubi imana natau yengbanin he isa abungdo aikhoina hena pamine adudi ima yare haikrage ko thoisnadu ikai rabusu ikaina phaijup manungdagi makhol piktru pikna hoi binasu harauna noktuna thokre mahakne hek thokibaga thoisna phaijup to haiduklaga makhutuna haifet humlaga as ikai bana sidureda aidi aikhoi masideba asi hairaga amuk sitha nokchari matomta machinda murum solai dabung nang ada kaidorino sattoklakedi somda ima hoina aibo haibala ise nangna insilaga haili oiramniye ikai yam khangdiye masigi nupase nungsibana marolama nungsireba yareba ada koina leirano sattoklo dabungna imangdaga leplaga aibu nungsina yengbibado ngaibada wareba thoisnadu murum solaga nokna tumthakre bina hoina nganbi hoibu kauraga luhongbagi wafam adu yare haina khumlaktuna paikhumbana hek thoklakpaga luhongnaba tawrasi haina waripnare bikisu thoisnabu phanaba fanakana honazai adubu handaksi thoisnana yamna chiksina haisingna leibana biki upai leitre adubu tanja hek phangbaga pangthoknaba matam pumbada mikupna homsingna leirami mamau oirani khanbada harauzaraba nganbina thoisnagi fazaraba pochai pherol sanalupa kaya ama puraktuna pirami sedhalami machada luhongbagi wafam ase haidokedi khali adubu nganbina machada wafam ase surprise oina piragi haina khali wafam adu supan pandabi masabu yamthuna thoglaknaba haina takmanbadagi paikhombadu hayeng thoglaknaba semsaba loisinkhre paikhombadu ngasidi yumda thokpa nimitni aduna nganta hawgatlaga loisille mana thoklamdaida anjuda call tori anjusu adum sat paikhalai hello da anju dada thoglaknaba semsaba loire dada aido airport ta dadabu okpusu lake tawbane ado somda chattaba yadaba thabak ama leire aduna hayeng oina nungthil laagi ko ngasidi pharak tareba hoi yaye ado noigi daton unaba chatoiro koiba chatoini ses neire ko yam nungai do maliko dada gisu nungai ba pau ama leye hayeng yumda phajana tambige ko is saghali ba kaidura ko haibe yar dugo yadi dada surprise oina pidoine hoi nangna ngamjaro ado ai thamage ko chatnaba matam yosileba ko dada phajana lau ko tikta kaidana yobira ko aigi salse mabung aise yamna nungsiba malida adubudi amata ngaijaraba aigi ibung saubok nidana anidu ngaihak nungaina wari sanaraba matungda phone thamnaraga paikhombasu imphal da thoknaba airport tamna lai thoisnadu ngasi paikhomba lakani haibaduda wakhal kadu inau nong thokpugum tawjai haraubagi wakhalna thamoi kadu punglang langi paikhombabu uningbanasu masadu leita pham khangdre hojik ahal masel haina khrabanina hanagum unabasu koinarani nganbidu masana lakpagi matam yoslaklabadu dadi magi miyoi ahumga puraga macha thoklakpa ngaiduna leikre